tere hommikust! Tere hommikust! Mina olen Sigrid. Mina olen Kaja. Kaja, kas sa oled täna hapu või koor? No nüüd ma olen väga koor. Autosõit siia oli mega lõbus. Muidu, tegelikult ma ei saa öelda, et oleks nagu hapu, aga eilne öö lõppes kuidagi hapult. ja siis hommikul paratamatult also ma ärkasin täna hiljem, kui ma olen harjunud ärkama. Ja siis ma siuke tunne, et päev on juba läbi ja siukene nagu natukene katastroofi tunne oli. Aga ma ei tea, autosõit siia oli nii lõbus, et tegelikult on suht koor. Ma ei tea, päike paistab, ilm on ilus, mina ei vingu. Kuidas sina? See nädal on päris hapu olnud ja ma nõustun, et öö muutus ka hapuks ühel hetkel. Selleni me jõuame hiljem, aga praegu mul on nii hea tunne, et ma arvan, et ma pean ütlema, et ma olen koor. Jah, nii on. Mul nädal algas selles suhtes hapult, et me tahtsime selle esimese podcasti osa ju pühapäeval välja saada. Ja me mingi pühapäeva öösel saime aru, et okei, this isn't gonna happen. Aga see tähendas, et... Ma pole ammu nii stressis olnud. Ma tundsin, nagu ma teen uuesti enda mingi magistritööd ja kohe on deadline. Ja siis mingi see platvorm Moodle või midagi läheb lukku, on ju. Aga jah, et siis me tegime selle, lükkasime esmaspäeva hommikul ülesse, aga sellega läks ka gramm aega, nii et mul oli kuidagi siuke tunne nädalas, et ma nagu igale poole jään hiljaks. Et kui ma tööl olin, et ma nagu, ma alles umbes kolmapäeval tundsin, et okei, et kõik on hästi ja ma juhin seda nädalat. Muidu oli hästi palju seda, et kas sa oled juba jõudnud seda vaadata? Ja siis ma Slackis kirjutasin mingi, mul just on see lahti praegu. Võib-olla väike valge vale. Vot. Pole hullu, kuule, aga me kuuleme ennast päris hästi, nii et ma arvan, et võib ära võtta klapid ja prillid. Jah, me võtsime, issand jumal, see shift on ikkagi jõhker. Me võtsime kuulda eelmise korra väga palju, väga positiivset tagasisidet, aga natukene helilisi küsimusi oli, nii et me proovime täna siis katsetada. Ma proovin seekord rääkida mikrofoni näiteks. Ma proovin heli editida natukene paremini, nii et vaatame, kuidas läheb, aga I'm just a girl. Me peame unboxingut tegema hetkel, et me saaksime vett ju ühel hetkel. Ja me mõtlesime, et alustame vaata neid osasid mingisuguse activity'ga, aga siin on meil on lapse Smurfi vesi, ostsime enda rahaga. Lapse lukk on peal. Ma ütlesin ka, et kõige pingelisem osa tõesti sellest osast on, kuidas saada seda Smurfi vett lahti. Siin on nagu nooled ja see ju ei... Kui kaua läheb selline, kui me abordime selle missiooni? Ma ei tea, teeme siis Instas tropime teile, et mis siin siis Instas siis tropime, jah. Mõtlesime, et meil oli nii nunnu plaan, et siin on vaata väiksed üllatusmunad. Siis me mõtlesime, et davai, et teeme lahti. Ma ei saa, ma ei ole kunagi isegi seda pudelit lahti. Öeldakse vaata, et mina ei ole kunagi olnud see piisavalt võib-olla naiselik naine, et ma olen daam, et ma tegelikult sai ka hammastega seda teha, aga siin on kaamera ja seda ma ei taha seda näha. Ma pööran selja. Teeme ruttu. Mu sõbranna on mu hambarst ja ma loodan, et ta ei näinud seda. Okei, me siis avame sinu üllatusmuna koos, sellepärast, et I am struggling today. Anna siia. Sigrid on hammastega hea. Täiesti ulme naine on Sigrid Salundu. Davai, sellega on nüüd kõik hästi. Nii, palun aga ava oma üllatusmuna, sest... Smurfi papa. Kas on ühes tükis või? Jah. Kas ma nagu tripin või kas lapsena ei olnud üllatusmunad ja need asjad ikkagi, et seal oli arts and crafts'i vaja ka teha? Muidugi. Aga see arts and crafts oli see pudeli avamine praegu. Jah, okei. Me saime sama või? Oh my god, ühtekad. Aga kas ma tripin või kunagi oli üllatusmunades ikkagi nagu meisterdama pidi? Ja ikka. Vähemalt 2 tükki oli, mida pidi kokku panema. Ja nüüd lastele antakse, tänapäeva lastele antakse kõik asjad tulevad ära. Nii kergesti. See on kriminaalne. Okei, aga... Mis siis ikka on aeg võib-olla esimese segmendi juurde, milleks on meil... Kultuuriminutid. Kunagi ei tea, kaua ma Me alles õpime seda montimisasja. Läks nii, kuidas läks. Okei, aga meie saime eile osa võtta Tallinn Music Weekist. Saime. Ja see oli tegelikult ülitore, sest et meil oli päris pikk plaan sinna minna ühele kindlale kontserdile ja siis tuli elu ja andis meile veel paremad võimalused minemiseks. Räägi meile sellest.
üldse Tallinn Music Weekiga siuke huvitav asi, et ma nagu alati tean, et see toimub, aga ma ei tea, kas ma olen olnud natukene vale vanusegrupp või mis iganes. Ma alati nagu see tuleb ja siis on juba kohal. Ja kui sina ei oleks mulle öelnud, et kuule, et see nädalavahetus peaksime minema Tallinn Music Weekile, ega ma oleks arvatavasti lihtsalt ärganud täna hommikul FOMOga. Aga tegelikult ma nägin ka Instagrami sees, nägin siis seda promo sellele üritusele, kuhu me läksime ja mingi loosi formaat oli ja ma tag'isin su sinna alla rohkem nagu, et kuule, vaata, see üritus toimub. Ja lo and behold, aastal 2026 ma võitsin Instagrami loosi. Kas siukene asi on üldse nagu, ma ei teadnud, et siukene asi... Ma ei teadnud, et seda juhtuda saab tegelikult, kui päris aus olla. Ma ei teadnud. Aga see oli väga-väga lahe, et siis kurvad uudised andsid mulle 2 tasuta piletit, 100 € paari kreda ning Maria Kallastu merchi, kuna ma tõesti nagu tänan, siis ma mõtlesin, et ma võtan kaasa ja saavad väikse shoutout'i. Aga siis väike merch ja vinüül ka. Vinüül ka, jaa. Aga see Girly Pop T3-s oli väga armas ja ütles mulle, et sa võid sellele mingi teine päev järgi tulla, sest et see on aus. Ja. Et juba selle bluusiga tegelikult, et kui sa lähed kusagile üritusele ja ostad merch bluusi, kõige kriminaalsem on see, et kuidas sa sellega koju lähed. Täpselt. Kuhu seda seod paned. Et ma oleks kujutanud sind ette seal selle vinüüliga tantsimas järgmised 5 tundi. Ma ei ole kõige nagu koordineeritum inimene siin universumis, et nii mõnigi inimene oleks sellega vastu pead saanud, aga tead. Õnneks ei saanud. Aga see käib vist asjaga juurde. Piletite võitmine oli üliäge, sest et tegelikult me plaanisime alguses minna 3 ja tänu sellele, et me võitsime piletid, siis me saime enda gruppi nii-öelda suurendada, kellega koos me läksime. Aga see oli selles suhtes hästi kiire lahe lugu, et ma mõtlesin, et tavai annaks ära selles suhtes, et ikka jumalast raha küsima, kui ma sain tasuta, et mis me siin on ju, et õnne tuleb jagada. Ja lihtsalt mõte käisime välja ja juba keegi kirjutas ja juba oli grupp suurem, et see oli väga lahedalt intensiivne. Shout out Anna-Liisale, kes kirjutas mulle caps lockis Preili aulik ja siis lihtsalt kadus ära. Aga Anna-Liisa oli siis see, kes tahtis piletit. Ja, aga ma ütsustasin, et ikkagi kirjutas esimesena, et tema need ka sai. Et see oli väga vahva. Aga nii, mis see üritus oli siis, kus me lõpuks käisime? Meie käisime Kurvad uudised Records koos Playground Musicuga, korraldasid siis ägeda evendi, kus meil oli, meie läksime sinna põhimõtteliselt on ju Boondocksi ja Maria Kallastu nii-öelda kuulamise eesmärgil. Seal olid mõned artistid ka enne neid veel. Kahjuks me neid ei kuulnud. Aga enne Boondocksi me jõudsime kohale. Ja, niimoodi oli. Ja siis tegelikult mina nägin lõpus ära, et mis on klapp. Jah, klapp. Keerutab plaate, ehk siis vajutab nuppu tänapäeval ja kuna meil on viimased paar korda, kui me oleme tahtnud tantsida, me oleme pettunud, me oleme suhtesse ja pettunud, siis ma tahtsin täiega proovida, mõtlesin, et äkki Feng Shui on T3-s parem. Ja ka oli, aga meie siis saime uue pundi kokku, kohtusime Telliskivis ja ma pean ütlema, et eile Telliskivis ma ei ole elu sees nii palju inimesi Telliskivis näinud. Yeah. See oli ulme või kindlasti suvel on olnud mingi päev, kus on nii palju inimesi. Aga kas on? Sellepärast, et kui ma kõndisin, me kohtusime Põhjakonnas, Kaja väga ilusasti proovis meile kohta hoida seal niimoodi, et ühe tooli peal oli tühi klaas, teise tooli peal oli kott. Minu sõbrad, klaas ja kott, sorry, siia ei saa istuda, tulla minu sõbrad, klaas ja kott on siin. Nii palju, et nagu paaris pidi ootama. Inimesed istusid õues ja kihises lihtsalt rahvast, mis oli hästi lahe. Minu meelest siis tekibki see välismaa vibe, kus sa saad aru, et sa oled ikkagi piisavalt suure rahva, mis siis anonüümne tunne on. Tead mis? Kui ma kõndisin Põhjakonna poole, siis seal ees istus grupp inimesi ja ma kaugelt kuulsin, et nad laulsid Arkpardi reaalne. Päriselt või? Okei. Ja neil ei mänginud muusika mitte midagi, nad lihtsalt laulsid neljakesi laua ümber. Tore. Ja siis ma kõndisin neist mööda, ma olin nagu mingi hea valik. Vot, okei. Järgmine kord, kui kuuled, siis lähed sinna ja lauad kaasa. Absoluutselt. See oli väga tore vahva, palju rahvast, siis me võtsime kuskilt kõrval putkast ühe väikse ampsukese. Samal ajal tegime Duolingot. Mina kusjuures ei ole Duolingot aastaid teinud. Kas sina oled teinud? Mina eelmisel aastal ma tegin päris tublisti ja siis see jäi pooleli. Ma tegin ungari keelt. Excuse you? Ma tegin ungari keelt, ma mõtlesin, et see oleks äge asi, mida osata ja minu arvates ma tegin nagu... Hot, aga ma olen segaduses. Minu arvates tegin järjest üle 200 päeva nagu. Ungari keelt! Aga siis ühel hetkel need laused ja sõnad läksid nii pikaks, et ma ei suutnud võtta seda aega, et neid nagu
kirjutada. No ungari keeles on nagu väga keeruline kirjapilt. Natukene siukene nagu epilepsia hoog tundub küll vahepeal. Lihtsalt keegi on võtnud tähed, visan need sinna ja nüüd see tähendab mingi päevalille. No väga ilus. Ma tean, et ungari keele puhul ma tean seda, et on üks sõna, kindlasti on rohkem, aga vähemalt üks sõna, mis on eesti ja ungari keeles üks ühele sama. Ja ma testisin seda selle peal, mu girlfriend oli kunagi Ungarist, aga kas sa teadsid, et eesti ja ungari keeles sõna kummimadrats on üks ühele sama sõna, et mingi ükski teine sõna peaaegu, võib-olla mingid laenusõnad, aga kummimadrats. Kummimadrats. Ma lähen kusjuures mai lõpus oma klassidega Budapesti. Vähemalt sa tead ühte sõna. Vähemalt ma tean ühte sõna, aga tegelikult peaks väikse nagu recapi tegema. Aga mina ei ole aastaid teinud Duolingot, aga väga lõbus oli seda Duolingot teha. Ühe päeva oli väga lõbus. Aga siis me saime sealt enda söögid kätte, Duolingo tehtud, läksime T3 poole. Tore oli tõesti kõndida linnas niimoodi, et rahvas nautis ennast. Hästi palju gruppe oli igal pool, inimesed rääkisid, tantsisid, laulsid. Ja minust oli hästi lahe ka, et kui me nägime mingi tuttavaid seal siis nagu Telliskivi ja T3 vahel, siis on see, et kuhu sa lähed? Me lähme Sadusse, me lähme sinna Kurvad uudises, davai, pärast näeme, et see oli hästi siukene peaaegu siuke mini-linnafesteri vibe, vähemalt see nagu Telliskivi osa sellest, ma ei tea, kui palju erinevaid lokatsioone neil on, aga see oli väga lahe. Aga Boondocks, kas sul on nendega mingisugune suhe? Boondocksi ma kuulasin esimest korda jälle gümnaasiumis. Meil oli mingi event seal, ma ei mäleta enam, mis see event oli. Kõik õpilased, kes tegid vabatahtliku töötunde, kutsuti mingile üritusele kooki sööma. Ma käisin ka seal üritusel. Ja seal esines. Seal esines Boondocks. Ma arvan, et see oli äkki 2016. Kas nad on nii ammu tegutsenud või 2017? Interesting. Jaa. Okay. Ei, võib-olla oli 2017 siis ikkagi. Ja ma mäletan, et seal ma kuulasin neid esimest korda ja mulle nii meeldis, et pärast seda ma olin korralik fangirl. No ma ikka kuulasin enda mussi megalt. Mega huvitav. Kuidas sa nad avastasid? Piinlikult. Et ma olin suvel siis ühel sünnipäeval, Elvas sükene maakohua sünnipäev ja siis sünnipäeva laps oli Pärnust ja see oli rohkem siukene, et hästi palju siis nagu neid Pärnu inimesi oli seal ja siis mingi hetk, väga palju hiljem kui kõik teised, tuli siis nii-öelda see Boondocksi laulja tuli ka sinna nagu kohale. Ja siis nagu kultuurilise inimesena ma võib-olla ei oleks pidanud talt küsima, millega sa tegeled? Mis ta vastas sulle? Ma olen laulja. Ja siis sellest välja ujuda on nagu, tegelikult ei ole üldse imelik. Tegelikult ei ole imelik, aga korraks oli täpselt see, et mis muusikat sa teed? Nagu, aga siis ma nagu nii-öelda lugupidamisest ikkagi läksin nurga taha, tõmbasin Spotify lahti ja natukene nagu viisin end kurssi. Aga siukene lahe mahe, ma ütleks, et nagu nad ei tekita minus nagu, mulle muidu siukene rocki muusika väga meeldib. Ma olin siuke nagu, eriti mingi aastal 2015 nagu mul ainult nagu Arctic Monkeysid ja siis vanemat asju ka mingid Iron Maidenid ja mingi siuksed, et ma kogu aeg käisid. Hetkel ma kuulan seda veits vähem, aga siuke tore õõtsumine oli siukene hea vibe oli seal. Minu arvates, võib-olla mis tegi selle kontserti minu jaoks natuke rohkem nagu distantseks, oli see, et nad mängisid uut mussi ja ma nüüd selle uue muusikaga ei ole eriti kursis. Esimesi albumeid ma neil nagu väga-väga kuulasin, aga nad esitasid nende uut singlit Forever Young ja see tuli minu arvates paar päeva tagasi välja. Ja seda ma olen viimased 2-3 päeva, kui iganes kauas on siis väljas olnud, on repeat kuulanud. Ega võt sel ajal ma olin mingi vau! See T3 setup on selles suhtes veider, et me olime seal esireas, aga mulle tundus, et ma olen laval, sest nad olid täpselt minu ees ja natukene oli siukene ebamugav, et kas ma tohin nii lähedal olla või. Võib-olla see on also see nagu Satu kontserti trauma, et ma mingi ega jummala ees keegi, ega ma kellegi ees ei ole. Aga mulle meeldis ka see, et me kõndisime T3 sisse, kõik inimesed juba seisavad tublisti on ju, ikka sellised poolemeetrised vahed on inimeste vahel, eestlastel on vaja ruumi ja lava ees oli umbes meeter tühja ruumi. Keegi ei olnud seal lava ees. Me siis sinna läksime, jah. Muidugi. Siis tulid teised ka. Ja, see on see klassikaline natukene
natukene lamba behavior. Mulle jäi meelde eelsest setlistist laul Jeanette. Jaa. Aga kas sa mäletad, mis selle nagu põhirepliigi oli või? Sest mina jäin mõtlema laulu ajal, et huvitav, kas nad kirjutasid laulu ja nad kirjutasid sõnad valmis ja neil oli vaja lihtsalt nime, mis riimuks ja nad valisid Jeanette. Või on vastupidi, et on päriselt kuskil Jeanette ja lihtsalt kõik nagu klappis. Okei, ma tahtsin praegu just vaadata, et kas ma näen nende lüürikat Spotify's, aga neil ei ole seda kahjuks. Aga seal oli mingi ülivahva riim oli küll selle Jeanette'iga. Jeanette, issand, ei tea, ei mäleta. No ma saame kohe pärast seda teada ja siis oleme nagu, of course. Insert lüürika siia. Insert lüürika siia. Aga Maria Kallastu. Wow. Mäletate eelmises episoodis me kuulasime ühte Maria Kallastu laulu ja ma ei olnud veel fänn. Mulle meeldis, aga ma ei olnud veel fänn. Maria tuli lavale ja ma olin mingi wow. Ja üliäge energia. Mulle hullult meeldisid tantsutüdrukud. Mulle väga meeldis, et neil oli DJ seal laval kohe, kes nii-öelda seda beati tegi samal ajal. Shout out Maris Pihlap lihtsalt. Girl crush. Imeline ja valgus oli äge. Noh, siis ma sain kogu selle uue albumi nagu energia. No, mulle on alati, ma ei saa öelda alati, aga väga pikalt meeldinud Maria Kallastu ja mina tahaks öelda, et Maria Kallastu peaks olema suurem nagu artist, nagu mitte pikem või midagi. Peaks olema pikem. Ma nõustun sinuga, ta peaks olema suurem. Ma arvan, et tal oleks nagu sellist kõlapinda ka välismaal. Mis laul sul meeles on praegu niimoodi värskelt? Minul on ta repertuaar suht ammu peas, aga kas seal on midagi, mis on värskelt meeles või? Ma ei oska öelda, aga mulle väga meeldis, et tal oli, lavale tuli ka Kitty Florence. Florentine. Issand, on Florentine. Kohe saame teada, pärast nii jällegi paneme pausi, siis saame teada. Ja mulle hullult meeldis see, kui ta tuli lavale, siis kuidagi see nagu vibe kohe sealt muutus. Aga ma ei oskaks öelda enda mingit sellist kindlat lugu, mis nüüd sellelt kontserdilt mulle nagu meelde jäi. Mul temalt uuelt albumilt see laul Hüsteeria nii meeldib. Eriti seal on laulus osas, kus ta ütleb ausalt ka ja see on olnud mu sükene väikene vocal stim mingi paar nädalat. Mulle nii meeldib see väike osa, aga mulle tegelikult nagu mulle meeldivad Maria Kallastu vanemad asjad, gramm vanemad. Tal on üks laul nagu Varahommik, väga meeldib. Siis Sammiga tal on üks laul mis on Linn on sinu või midagi siukest. Väga meeldib. Ja tal on Boy Pepperoniga siukene duo laul või tema siis laulab, mille nimi on Säran. Kusjuures seda ma vist olen kuulnud. Ja, see minu meelest on väga vibe. Minust Maria Kallastu annab siukest natukene võib-olla Pink Panthers energiat. Või temas on siukene mingi Y2K. Ma ei ole mitte kunagi nii lahe kui tema. See on lihtsalt siukene et nagu tal on siukene midagi inherently lahedat. Ta on ka Pärnust ju. Ma tegin väike Google. Ja ta on, me arvasime eile, et ta on meist noorem. Ta on sinu vanune. Päriselt? Ta lõpetas 2019. According to Google võib-olla fake news, aga... Okei. Ja, sest me proovisime ta vanust ära arvata eile, onju. Siis ma arvasin, et on ikka gramm noorem, aga võt. Aga väga meeldis. Ja siis oli väikene shift. Siis meil oli väike shift. Vahepeal sai käia baaris, käia vetsus. Tore vetsus ei olnud järjekordi. Minu arvates see on oluline. Üldse ei olnud. Üldse ei kuskil ei olnud järjekordi. Mis on huvitav, kuidas see toimus nagu? Sest et tegelikult rahvast ikkagi oli suht palju. Ja üldse see rahvas T3-s amazing. Kõik olid nii ilusad, lahedad, viisakad, sõbralikud. Kahjuks oli vist sellepärast, et see oli suht kalli piletiga. Või nagu, et see oli ikkagi nagu 3 korda kallim kui T3 pilet. Mis see pilet oli? 28 eurot oli? Mina pidin 30 juba maksma, sest et ma olin see mingi tavaline lind. Vaata, muidu on see, et eriline lind, varajane lind ja siis ma olin lihtsalt lind. Eriline lind oli vist 28, see oli see, mis ma maksin. Ma olin tavaline lind. Aga peale Maria Kallastut tuli klapplavale. Klappis on siis Boy Pepperoni, Germo Murel ja Q-Slap ehk Q-Slap. Q-Slap. Vaatasin Instagramist. No, see on see, kuidas mina seda ütleksin. Okei, ja no see on täpselt see, et kui sa paned endale sellise nime, sa pead olema... Q-Slap. Kuidas sa ütleksid? Ma ütleks Q-Slap. Okay. Ma arvan, et see on nagu... Ma arvan, et see on lihtsalt siukene nagu... Noh, et kui su nimi on... õnne ja sa paned 6 õ asemel, ma arvan, et see on seesama energia lihtsalt, et su nimi ei ole kuusne.
aga ma ei tea, kui ma ikkagi vaatan Q-Slap, võib-olla see on see nagu see periood, kus ma elasin vahepeal välismaal võib-olla. ja siis mu mõte töötab natuke vahepeal inglise keeles ja see on, ma isegi ei mõelnud, et see võiks ollagi Q-Slap. Aga piinlik lugu on see, et mulle väga meeldib selline artist nagu Deadmau5, aga nemad on ka artsid ja mina kutsusin neid aastaid Deadmau5. Nad on isegi kunagi Eestis esinenud ja mina olin nagu lähme. Ei, mis hetkel sa said aru, et see on see, et sa oled neid valesti kutsunud? See oli mingi see, et ma olin mingi suure seltskonnaga, keegi oli puldis ja ma ütlesin, et et pange mingit Deadmau5. Ja lihtsalt see kollektiivne, mida? Siis sa ajad nagu, siis ma mingi Deadmau5 ja nagu, see on täpselt, et ma proovisin aru saada. Aga tuleb veel, et ongi Q-Slap pärast. Aga nad ei tõstnud siis selle DJ puldi maapinna peale, et natukene rohkem siukene, mitte päris boiler room, aga siukene setup võits rohkem. Alguses me olime kuidagi selle puldi kõrval ja siis tundus, et muss oli mega vaikne. Nagu siukene, et ma kuulsin kõiki enda mõtteid ja see on väga halb. Ja ma kuulsin sinu mõtteid. See nagu sellise muusikaga sa ei taha seda kuulda, aga siis me natukene nagu traavisime ringi ja siis tegelikult, kui seal saali keskel olla, siis see audio oli päris hea. Oli hea selle DJ puldi nagu nii-öelda ees, kus iganes sa siis olid, seal oli nagu väga-väga hea. Aga väga mõnus muss oli tegelikult. Selles suhtes, et minu meelest nagu kui oleks mingisugune venue, mis stabiilselt mängiks sellist muusikat, siis ma arvan, et sellest muutuks mu siukseks nagu de factoks. Ja. Seal oli mõnus nagu tiksuda, samas me saime vahepeal käia eemal, rääkida juttu, suhelda inimestega, tutvuda inimestega ja siis minna tagasi tantsima, see oli nagu hästi-hästi mõnus. Mingi hetk me mõtlesime, et hüppaks Ida raadiosse, aga siis kuidagi väga demokraatlikult me jõudsime aru saamale, et me ei julge riskida. Te arvate, et see oli selline, et keegi ütles, et lähme Ida raadios, siis me kõik mõtlesime ja siis me ütlesime ei. See protsess oli niimoodi. Nii, üks meie grupist ütles, lähme Ida raadiosse. Siis me otsustasime, et me lähme. Siis me juba võtsime enda joped ja panime need juba selga ja siis Kaja vaatas Ida raadio Goingu listi ja ütles, 4 inimest on Going pannud. Või mingi väike arv. Mina ütlesin, et Goinguid on vähe ja siis Anna-Liisa ütles, et kuule, kõik inimesed, kes tavaliselt on Ida raadios, on siin praegu. Ja siis me mõtlesime, et ei hakka riskima ja siis me lihtsalt vähemalt panime jopet tagasi ära. Mina ja keegi või mina ja ma ei tea, oli äkki Britu, jah, me panime oma jopet lihtsalt sinna mingi diivani kõrval oli mingi stange. Et me isegi ei viinud sinna kardekasse tagasi, aga see oli väga tore. Ma arvan, et see tekitas siukese hea hõngu. Ja siis me läksime nagu need D3 paari inimesed, väga cool, love them, aga nad andsid meile soovituse. Muidu me oleme need inimesed, et soovitage meile midagi uut ja põnevat. Aga kahjuks ta pani soovitusega väga metsa. See ei olnud hea soovitus. See oli selline, me jõime selle soovituse ära, siis me vaatasime kõik üksteisel otsa ja siis me küsisime, et äkki saaks vett ka nüüd. Eks siis vahel on see, et nii tore olla Whimsy ja siis sa oled nagu mingi, miks ma ei jäänud oma liistude juurde, miks ma kell 3 hommikul proovin midagi uut avastada. No vähem me saame öelda, et me proovisime. Me proovisime teiega ja siis kell oligi just umbes 3 ja aeg oli, kõitu läks tühjaks. Ja siis me mõtlesime minna ju õigesse shawarma kohta, kus tavaliselt saab väikse snäki ja ma ütlen ausalt, et mul pole ammu olnud nii naljakat vestlust kellegagi. Kui seal shawarma ees. See oli megapikk järjekord, on ju, maalime pildi ja siis meie ees olid poisid ja siis täpselt sa saad aru, et sa oled seal järjekorras tükk aega, et siis me mõtlesime, ma ei tea, jutukas tujus olime ka ja siis ma isegi ei mäleta, kuidas see vestlus nagu algas, aga kuidagi ta jõudis selleni, et oli siis üks noormees meie ees, kes väitis, et ta on itaallane ja ma olles jutukas oli nagu mingi, see on nii lahe, kus sa pärit oled? Vend kiilub kinni ja ütleb Rooma. Ja ma olin nagu mingi, okei, et aga mis su lemmiklinn on või midagi? Rooma. Ja siis tundus, et asi on natuke kahtlane ja siis me küsisime talt, et nimeta meile 3 Itaalia linna. Ja ta mõtles natukene. Ütles Rooma. Ja siis ta lükkas lõppu Milano. Aga lihtsalt kohe läbi nähtav, sest ma tean nagu, ma elasin Prantsusmaal tükk aega ja ma tean päris palju itaallasi ja inimesed, kes elavad Roomas, nad alati lükkavad sinna juurde, aga mu vanavanemad on baarilt või mingi tegelikult ma olen Caprilt või nagu nad kunagi ei väida, et nad on Roomast ja veel vähem, et see on nende lemmiklinn. Ja siis esiteks täiesti läbi nähtav. Ka mina vahepeal peol, mulle meeldib valetada natukene. Et mis mu nimi on, millega ma teen? Okei, aga mis on sinu peokarakter? Kas sul Laura. Laura? Okei, mida Laura teeb?
et Laura on igasuguseid asju teinud, Laura Oleneb tujust. Oleneb tujust, mida Laura teeb. Ja, aga nagu sellele vennale, mind üldse ei häirita valetas selles suhtes, et valeta siis lõpuni, aga valeta lõpuni välja. Tee natuke researchi. Tee natuke researchi või nagu jah, mõtlemegi parem vale välja, sest et siis sa küsisid talt veel ühe küsimuse. Me hakkasime kuidagi siis Eesti kohta rääkima ja me jõudsime Eesti maakondade juurde. Ja siis ma küsisin talt, et mitu maakonda Eestis on. Või ma ei tea isegi, kas mina küsisin, kuskilt tuli see küsimus minu arvates. Yeah. Ja siis ta vaatas mulle otsa ja ta ütles 5. Siis tekkis vaikus. Siis ta vaatas mulle otsa. Okei, rohkem või vähem? Siis ma ütlesin talle rohkem. Siis tal vaikus 8? Siis rohkem või vähem? Ma ütlesin rohkem. Ja siis tuli 13. Täiesti, see on see mäng, keegi shout out Nicole ütles, et me peaksime kunagi mängima seda He's a 10 but. Yeah. Et kujutad ette, et kohtad kutid on 10, aga ta arvab, et Eestis on 5 maakonda. Ma ei näe teda enam. Ta on 0, teda ei ole. Võtame talt Eesti passi ära. Me oleksime saanud need friikad palju kiiremini kätte, üks inimene vähem rivis. Reaalselt. Aga sealt edasi me tegelikult loobusime ja läksime hoopis, me elame ka natukene teisel pool, et siis me otsustasime, et me sõidame Viru Hessist läbi, et sealt edasi tipa-tapa. Kell 3, tegelikult tsiteerides Eesti andekat muusikut Sammi, miskit head ei juhtu peale 3. Me oleksime pidanud minema tol hetkel koju nagu, sest et see pidi olema lihtsalt Hessist läbi põks, aga silmad nägid asju. See oli üks kõige kohutavamaid öiseid söögivõtmisi. Yeah. Päriselt, ma arvan, minu elu jooksul ma ei ole midagi nii kohutavat näinud. Me läksime Hessi, me tellisime enda toidud ära, siis otsisime kohta, kus seal istuda ja esiteks kogu see põrand oli kaetud kõigega, mis sa ette saad kujutada. Inimesed, kes seal olid, neil oli väga raske. Ma käisin vahepeal igaks juhuks ühele inimesele õlale koputamas, et uurida, kas ta ikka nagu hingab, kas tal on okei. Sa oled also täiesti ingel selles suhtes, et mina ikkagi sellises olukorras, ma ikkagi tõmbasin veits lukku ja sa läksid nagu täpselt kohe vaatama, et kas kõigil on ikkagi nagu hästi ja korras, et see oli väga, nagu ma väga hindan. Ma väga imetlen, et sa sihukest asja suutsid teha. Aga õnneks inimestega oli korras, neil oli lihtsalt, oli raske ja me jätsime siis nad nagu sinna paika. Hakkame siis me vaikselt nagu sööma ja mina panin seda tähele niimoodi, et lihtsalt 2 venda lendavad Hesburgeri selle klaasi sisse. Ja lihtsalt oligi 2, ma ütlen matsi lugupidamisega. Ja nad lihtsalt kütsid teineteisele molli. Ma ei ole kunagi elus näinud sihukest asja, et lihtsalt niimoodi, et rosikad lendavad, et vend lükkab ühe vastu seina, siis esimene vend lükkab teise vastu põrandat maha ja see lihtsalt oli nagu tõmbas hästi lukku ära. Ei, see sein, can I just say, see sein oli Hesburgeri klaas, milles siis me kõik läbi nägime ja see esimene 2 inimest lendavad korraga sinna klaasi. Ma ei tea, milles need klaasid tehtud on, sest et miks nad sealt tagasi põrkusid. See on teine Ma arvan, et see ei ole nende esimene rodeo ja lihtsalt see on nagu mõeldud niimoodi nagu välja. Aga see oli hirmutav selles osas, et ilmselgelt, kui sa näed 2 inimest kaklamas, esimene reaktsioon on see, et peaks vahele minema, ma loodan, et kõigil on okei. Ja väga paljud sellised mehed, kes sealt mööda kõndisid, kes võib-olla oleks võinud siis oma kambaga sekkuda. Kindlasti üksi ei julge sinna vahele minna, naisena arvatavasti ei julge sinna vahele minna, vähemalt ma ei oleks julgenud. Ma ei oleks elu sees julgenud. Aga et inimesed lihtsalt kõndisid mööda ja vaatasid teisele poole. Aga see on nagu täpselt niisugune asi, et ma ei pane nagu pahaks, sest et mul oli nagu, sest et natukene on niisugune tunne, et not my circus, not my monkeys, on ju, aga lõpuks mingi vend läks sinna vahele ja tundus, et nendega oli ka hästi ja ma ei tea, jalutame siis meie nagu edasi sealt ja see ei lõppe. Te arvate, et siin lõppes meie õhtu? Ei lõppenud. Me pidime Solarisest mööda kõndima ja nagu 2 tüdrukut, kel on mingi nüüdseks juba peaaegu nagu 3:30, ma ei tea, 4, peaaegu 4, midagi sihukest ja me märkasime, et Solarise kõrval seisab üks mees, kes on jällegi, ütleme niimoodi, et vahet ei ole, mis oli, lihtsalt me olime 2 üksikut tüdrukut, üksik mees, ta tundus natukese veidra vaibiga, me rääkisime silmside kontaktiga Sigridiga, et oli see, et okei, kõnnime lihtsalt nagu veits eemalt. Lähme veits ringiga, et nagu most likely it's fine, lähme lihtsalt kõnnime veits ringiga.
ja siis kas ma võin lihtsalt öelda, põhjus, miks ta tundus natuke hirmuäratav meile, oli see, et ta seisis käed puusas, kott pimedas tänaval, kus ei ole mitte ühtegi teist inimest. Jaa, täiesti üksi olime. Käed puusas, siis jalad natuke harkes ja siis ta lihtsalt vaatas meid. Ja ta ei seisnud tänava nurga poole, nagu ääre poole, vaid keset tänavat. Ja lihtsalt jälgis oma peaga meid. See oli see, mis tegi ta imelikuks. Ja siis me me ei öelnud Sigritega midagi, lihtsalt silmkontaktiga omavahel saime aru, et lähme näiteks ringiga ja me hakkasime minema veitsime ringiga ja see vend, pikk suur mees, lihtsalt vaatab meie poole ja möirgab. Ja hakkas meie poole astuma, mille peale meie lihtsalt kiirendasime sammu ümber nurga, natuke naersime, natukene oli hirmus, natukene oli see, et vaatame selja taha korda mööda, ma mingi, et okei, kas ta jookseb meile järele, ta lihtsalt jüllitab meid. Ja see oli, ütleme niimoodi, et üldse mitte halva, aga see on täpselt siuke, tegelikult mul 99,9% ajast on Tallinnas öösel väga turvaline olla ja väga hea olla, aga see oli eilne õhtul ja kuidagi natukene huvitav. Ma tõesti ei tea, mis see oli eile. Aga ma ei taha lasta sellel seda Tallinn Music Weeki varjata, sest tegelikult see kontsert ja kõik sise oli mega. Kunagi võib-olla järgmine aasta oleme tublimad ja lähme rohkematele üritustele, aga muidu väga lahe soovitus ja üldse see melu oli eelkõige see, et kindlasti järgmine aprill soovitame inimestel minna. Kui isegi ei taha minna kontserdile, siis lihtsalt vaatage, millal need päevad on ja minge melu sisse. Nii palju huvitavaid inimesi ja teid kutsuti ka täna ju mingisugusele üritusele. Mingi vend jooksis teile järgi ja andis mingi visiitkaardi, kutsus täna õhtul Paaglisse. Ja, mingi artist USA-st minu teada. Ma nüüd nime jään küll võlgu, pärast saame jälle insert here. Saame nime lisada. Jooksis meie juurde, oli mingi kuulge, tulge meie evendile homme. Ja siis ta mingi, ma tean, et muidu teil on piletit vaja, aga listi pole probleemi, mis su nimi on? Täiega lahe. Tallinn võib olla ikkagi nii lahe tegelikult, aga see on lihtsalt see, et see on meie kollektiivne töö kõik tallinlastena, et me peame ka väljas käima ja me peame ise olema niimoodi, et me lähmegi võõrastega rääkima ja olemegi aktiivsed, aga siis selle lõpuosa, selle molli panemise ja selle võime ära jätta. Jätame palun ära. Ja lähme kõik niimoodi koju, et keegi ei möörga ja keegi ei löö ja keegi ei hirmuta ja teeme mingi turvalisema keskkonna siia. Ebavajalik. Aga tead, tegelikult nädal oli ka pikem. Võib-olla on aeg shoutout siis Silverile, kes ütles, et talle meeldis segmendi laulud, sest me sinu jaoks lõime uue segmendi laulu, milleks on Recap minutid. Super. Idakas. Kuidas su nädal oli, Sigrid? Kuule, mul oli täiega, ma enne ütlesin, et tegelikult nädal oli selline natuke hapum, aga tegelikult nädal kokkuvõttes oli äge. Et eelmine nädal lõppes mul sellise ägeda evendiga, kus ma käisin Pilatese ja Mocktaili klassis, mida siis viis läbi Merili Miku stuudios Portaal. Kõik uued sõnad mu jaoks, täiesti panev. Või Pilates. Mocktail on see, vaata kokteil, aga siis ei pane sinna alkoholi. Ma ütlen oluliselt, Mocktail ja Pilates, sest ma sain aru, kõik peale seda läks umbesse, aga jah, väga tore. Väga lahe, okei, tavai. Üliäge event oli ja kuidas see välja nägi, oligi siis alguses oli 50 minutit Pilatese treeningut sellises ägedas stuudios nagu Portaal, mis on Põhjala juures või jah, seal Koplis siis või? Jah, Kopli lõpus. Ja ma polnud seal kunagi käinud. Pilatest olen ka ühe korra elus ainult teinud selles suhtes. Ja peale seda oli siis selline Mocktaili õpetusklass, kus kõik said valida endale ühe Mocktaili listist ja siis meile õpetas üks neiu, kes töötab siis Punch Clubis, on vist Punch Club see, kus tehakse selliseid valmis olevaid jooke. Tema siis õpetas meile, kuidas teha ägedaid mocktaile. Ma tegin mingid kuusevõrse marja sourit ja see oli mega hea. Kust tuli see komme, et me hakkasime kuuse oksasid toidu sisse panema? Okei, aga kui keegi ütleb sulle Pilates ja detox, no mis sa paned? No see on fair, jah, mingi roheline, mingi muru. Kuidas sulle, aga Pilatese see tund oli hea või? Üliäge. Okei. Tõesti. Mul on selle Pilatesega väike beef, et
ma olen paar korda käinud erinevates stuudiotes üle Tallinna ja välismaal ka ja nagu kui on hea trenn ja toredad inimesed, siis on tore. Aga nii palju ajast on lihtsalt see, et telefonid filmivad, et inimesed lähevad kuidagi hästi performatively sinna, et kuidagi nagu, ma ei tea, võib-olla see on jällegi nagu minu kiiks, aga me tulime trenni tegema. Kuidas, miks sul juuksed lahti on? Et nagu mingisugune, ja kuidagi näha on, et need ikkagi need pildid enne ja pärast on see nagu main ordeal, aga võib-olla see on nagu, ma arvan, et see on täiesti isiklik piif sellepärast, et nagu kui inimesele meeldib ennast üles lüüa ja minna 2-1, siis tegelikult see on nagu tore. Kusjuures sellel evendil oligi äge see, et hästi paljud on regulaarsed pilatesest käijad. Kaameraid küll väga ei näinud, aga tead, ma pean sul saladuskattele ütlema, et mul olid juuksed lahti. Wow, sina oledki see tüdruk või? Issand, kui panev. Ja vaata, ma mõtlesin, et pühapäev on olnud, vaata, pikk nädal on olnud ja no, ma isegi ma panin kõrvarõngad isegi kõrva. Oh my god, okei. Ja, sest ma mõtlesin, et vaata, pärast on mocktail, et siis see nagu loob ambiansi, aga kui me lähme koos pilates tegema, siis punupatsid. Nüüd ma tean, et ma pean kõrvarõngad panema. Muidu on täpselt see, et ma tulen selles XL pluusis, et kutid tulime trenni tegema, nagu hakkame higistama. Teeme hit-trenni, nii nagu ma käin tavaliselt trennis teen, nagu ma ikkagi higistan tavaliselt. Ja siis mulle ei meeldi, kui mul on asjad nagu hästi enda ümber, et siis ma pigem tahaks veits nagu lohvakat. No ma ikka peale 30 minutit pidin need juuksed vahepeal kinni ka panema, sest et see oli ikka päris heavy klass, aga üliäge oli. Ja siis sel nädalal ma vahepeal, tööd sai palju tehtud, väga palju tööd oli. Ja siis ma käisin tatokast tegemas. Love, mul on paar päeva tagasi, mul tuli ka täpselt sükene nagu kellavärk, tuli see instinkt, et on aeg. On aeg. Kas on inspiratsioon ka või lihtsalt? No tegelikult selles suhtes, et ma tean, et ma kõlan nagu, ma lihtsalt tahan ahvida, aga ma sükest nagu bodyline joonistust olen suht tükk aega tahtnud. Ja siis mulle väga, ma ei usu, et kõik peavad niimoodi tegema, aga minul tatokad küll, et ma tegelikult tean, mis tuju või meele seisundis ma olin iga oma tatokaga. Nii et ma natukene kasutan seda nagu justkui sükeste nende nagu teemaklappidena erinevates hetkedes mu elus. Et siis tahaks teha, midagi tahaks teha ilusat ja midagi tahaks teha niisugust totakat. Sükene, mis on nagu väga sükene minu eera praegu. Aga sa jäid oma tatokaga rahule, väga ilus tatokas on. Kas sul on kõik sama inimese poolt tehtud? Ei ole, aga viimased tatokad ma olen teinud siis Instagramis Grim Grace. I asemel on üks väga-väga äge artist. Meil oli, ma olin seal kokku mingi 5 tundi. 5 tundi? Ja, sest et me alguses joonisime ja plessisime ja siis ma ei suutnud otsustada, kumba õlga ma tahan ja siis me muutsime selle kogu aeg. Aga nii lahe, kui need tatoveerijad viitsivad niimoodi jaurata. Ja tõesti, me saime, nagu me rääkisime kõikidest maailma asjadest, millest üldse saab rääkida ja minu arust see on nii oluline tatokartisti puhul, et sul on nagu see hea vibe inimesena ka. Rääkides tatokatest, ma käisin üleeile Viru keskuse Adidase poes pikki lohvakaid pükse ostmas, sest et hellava pikk lohvakas püks. Ja kuidagi see inimene, kes kassas töötas, ta nagu tundis mind ära, küsis mult, et kas sa töötad Boltis ja ma ütlesin ja siis ta ütles, et on vist kuskil mind nagu näinud, et ta enam ei tööta, aga ma ei saanud, nagu ta rääkis minuga mingi noor kutt ja ma lihtsalt vaatasin ta kätt ja tal oli nii lahe tatokas. Ja siis ma ütlesin talle ka lihtsalt, et kuule, mega sorry, kas ma võin su käest pilti teha? Et mitte isegi nagu endale, aga lihtsalt nagu ma näen kunsti ja ma tahan kunstist pilti teha. Ja ta ütles mulle, et tal on mingi paar päeva see tatokas olnud, aga ma olen mingi 20 inimene või midagi siukest, kes küsib talt pilti või ma ei tea nagu. Sa näitasid ka mulle, see oli punase tindiga üliäge. Ülilahe asi. Ja siis me jäime täiega jutustama ja see oli jällegi nii sükene positiivne, ma ei tea, ju siis jälle feng shui oli selle Adidase poes nagu paigas. Aga see oli hästi lahe. Nagu ma vaidlen täiega vastu, et seda Eesti small talk ei toimu. Tegelikult toimub ikkagi, lihtsalt mõlemad peavad olema selles õiges seisundis. Ja me peame võimaluse andma sellele. Selles osas, et mitte, et me ei ole ainult avatud, et kui keegi tuleb meiega rääkima, et siis me räägime vastu, vaid ka see, et alustage neid small talk'e. Jah, täiega. See on see, mida me niikuinii vist teeme päris palju, et räägime maakondadest ja tatokatest ja ma sel nädalal tööd oli palju, ma mingid filme ega midagi vaadata küll ei jõudnud, kuigi ma sotsiaalmeedias ikkagi veits olin ja minu For You page täiesti täis seda Artemis 2 kuu ümberrännakut, vot eestikeelne kosmoseterminoloogia täiesti peks, mulle õrna aimugi, ma tean, ma olen nõus, et Stonglish on kole, ma nagu proovin seda liiga palju mitte kasutada, tuleb ikka sisse, aga siin, kui me räägime kosmosest, siis mul pole õrna aimugi, mis eesti keeles õige terminoloogia oli, aga mul For You page oli lihtsalt
täis kõiki intervjuud enne Ja, pärast, ja. neid editid täiesti pekkis. Kaja näitas mulle ühte editit ja see oli kõige sellisem intensiivsem Marvel movie trailer energia. Ma olen nagu suht kindel, kuna ilmselgelt vaata maailmas igasugused plaadifirmad ja filmi edastajad, nad ju maksavad kinni klipperitele, et nad teeksid neid fännediteid, et nagu kindlasti on väga palju maailmas neid fänne, kes tahavad lihtsalt teha editeid ja teevad editeid, aga väga palju on see ka nagu teadlik masin. Ja ma hakkasin mõtlema, et kas NASA PR-tiim äkki ka veits nagu soodustas seda? Sellepärast, et nagu see niimoodi ikkagi nagu kuidagi kõnetas ja see oli ikkagi nii läbimõeldud ja ma ei tea, väga lahe. See Christina Cook, esimene naine, kes nii kaugel on kosmoses käinud ja särki-värki. Et ma ei tea, mega lahe üldse. Mul oli kesugune huvitav mõte, et kui räägitakse naiselikust energiast, vot see, kui ma nägin, kuidas see naine, see mechanical engineer Queen läks sinna kosmosesse ja mingi mida iganes, ma olin vot see girl power, nagu ma ei tea, nii kuidagi lahedalt võimas oli kaasa elada sellele. Mulle hästi meeldis, kuidas ta ka intervjuudes ütles, et aga ma olen alati olnud ainuke naine ruumis. Ja I love that energy. Selles osas, et mitte, et ta peaks jääma ainsaks naiseks, vaid see, et ta saab luua või ta teeb tõsiselt tööd, et luua seda ruumi naistele, et ta tiimi tuleks veel inimesi. Ja nad tänasid ka, kui nad tõusid, et nagu kõiki mingi väga olulisi inimesi enne neid, kes olid seal olnud. Ja üldse seal oli kõik see mingi, et nad panid selle kuug, on vist nagu kraater on see eestikeelne sõna, panid ühe selle astronaudi kadunud abikaasa järgi nime ja mida iganes. Ma ilmselt kuidagi, ma ei tea, kõik see asi oli, no ma saan aru, et see kõik on meil oli emotsionaalne nädal. Aga täpselt see kuidagi, see oli nii ilus selle virvarri keskel, see oli kõik nii nagu ilus. Et ma ei tea, mul täiesti muidu ma ei ole nagu maailma kõige suurem kosmose nagu fänn, aga ma olin täiesti, ma uurisin ka nagu sellest suhtes hästi lahedad videod olid tehtud, et mis seletasid täpselt ära, kuidas see nagu füüsikaliselt toimib ja kuidas see nagu erineb sellest nagu eelnevast või eelnevatest missioonidest, mis on sinna nagu kas kuule või nagu selles suunas tehtud. Aga mul hästi palju ikkagi inimesi kommentaarides ja värki, ma tean, et need on botid enamasti, kes olid nagu veendunud, et see kogu asi on fake. Kes olid umbes nagu mingi apparently maailmas on 14 000 satelliiti, kuidas see võimalik on, et nad ei ole ühelegi otsa pannud. Siis ma nägin, et mingi vend tegi vastu video, et nagu mingi, no nii kujutad, et sa oled lennukis, vaatad alla ja ütled, et maailmas on ju mitusada tuhat autot, kuidas on võimalik, et ma ei näe neid või mida iganes on ju, et see oli, ma ei tea, see kosmose, see nagu flat earth indus ja see kõik, ma ei tea, see ei mahu mulle vist kunagi pähe. Mulle meeldib, kuidas sa oled nii selles teemas sees. Et sa ütlesid ka, et kogu su For You page on neid videoid täis. Ma täiesti locked in nagu. Intervjuud läbi vaadatud. See oli minu, ma arvan, et filmi jagu materjali tuli täis küll nagu nädala peale. Kõik, mis ma juurde lisa ja lugesin ka ja värki. Aga nüüd on toimunud Switch ja on läinud Coachella peale ümber. Ja täna õhtul on Bieberi esinemine. Ma olen, kahjuks ma ei saa live reactida sellele, aga ma tean, et homme hommikul ma ärkan üles esimene asi, mis ma vaatan, on seda Bieberi Coachella performance'id. Kas sina olid kunagi, kas Bieber tekitab sinus üldse mingit emotsiooni või? Väga mitte. Ma nagu sellel ajal, kui mu ümber hästi palju kuulasid Bieberit ja One Directionit, siis ma ikka ujusin vastuvoolu. Mul olid ineseplakatid seina peal, on ju. Stay local. Kujutad, et kunagi Coachellal samal ajal main stage on Bieber ja siis see mingi sunset stage on edaine. Aga Bieber teeb lihtsalt, miks see üldse on nagu üldse eriline on see, et Bieber teeb hästi vähe kontserteid ja ta ei ole mingi tuuril mingi aastaid käinud, nii et aga jah, inimesed mingi, kes elasid seal piirkonnas, lekkisid, mis lauled hakkab mängima ja mida iganes. Ja täna sõitsin rattaga ja kuulasin Bieberit. Mis sa kuulasid? Mul on nagu, ma ei olnud kunagi see nagu mega Bieber fangirl, sest ma ka ikkagi selles vanuses, kus oli põhiline kuulamine, mingi 10–15, ma ujusin ikkagi vastuvoolu oma selle rock grunge eraga, aga ma salaja ikkagi täiega kuulasin. Teistele ei öelnud lihtsalt? Teistele lihtsalt ei öelnud, varjasin seda, aga ma olen isegi Justin Bieberi kirja kirjutanud kunagi. Mis? Kas sa saatsid selle? Kas see on nagu jõuluvanale kirja saatmine, et sa paned selle padja alla ja siis... Kunagi oli hästi palju neid, vaata, noorte ajakirju, need mingi Tiger Beat ja vaata sealt, kus sa said neid plakateid üldse. Ja ma ei tea, kuidas, või siis kas ma guugeldasin lihtsalt Justin Bieber address ja oli nagu mingi seems legit. Nii nagu Friendsis on vaata see mingi 15 Yemen Road, Yemen, et mingi 15 Justin Bieber Road, Canada. Aga ma kirjutasin talle kirja ja ma arvan, et ma julgen seda vist ikkagi saata, aga ma tean for a fact, et ma kirjutasin
vaata, ja siis ma peitsin selle veel mingi madratsi alla või midagi siukest, et nagu ma ei tahtnud, et mul mingi vend saaks teada. Mis ta reaktsioon oleks olnud? No tegelikult nagu, ma ei tea, mu vend on mingi maailma lahedim inimene, et võib-olla oleks veits naerinud, võib-olla mitte, aga rohkem oli see, et mina pidin hoidma oma seda image'it. Et ma olen ju lahe ja grungy ja tõesti mõista mind, ma kuulan oma My Chemical Romance'i ja tõesti mõista mind. Aga jah, Bieberil muidu, ma ei tea, täna kuulasin Mussi ja nagu, siuksed mingid laulud, ma ei tea, nagu kas või mingi Beauty and the Beat, ma ei saa Body Rock, I wanna feel your body rock, I do, pole midagi teha. Say no more. Aga need, üldse siuksed nagu Confident ja mingid siuksed nagu natukene siuksed groovimad laulud või üldse, mis seal mingi, see vist Purpose'i album, ma ei ole nagu piisavalt hea. Need uuemad asjad, need Swag 2, need on minu jaoks natukene nagu, tore muusika, ma nagu hoidsin ennast kursis, aga arvatavasti seal see nostalgiafaktor on juures. Jaa, muidugi. Kas sa arvad, et kes võiks Eestis olla siukene Justin Bieberi tasemeline inimene? Sest ta ikkagi nagu, kui sa ikka mäletad, Bieber oli, ta nagu, seda oli nii lahe teda vihata, aga samas oli nii lahe teda fännata ja pole midagi nagu teha, et ta ikkagi nagu väga-väga nagu marginaalne või oluline inimene. Mul tekkis silme ette Koit Toome, aga tead mille pärast? Ainult selle pärast, et sa ütlesid, et inimesed on nii opinionated, et sa kas armastad või sa kas vihkad, on ju? Jah, kuigi ma arvan, et Bieber ikka viimase, nagu ma arvan, et see oli lihtsalt see, et vaata, tema see esialgne bränding, tal oli vaata siukene lilla värv ja siukene valged skinny jeansid ja midagi, et ma arvan, et seda oli nagu, sest tema, seda oli kergem vihata, et tema hiljutisemad albumid ja värki, et tegelikult see on ikkagi väga nagu, ma arvan, nüüd ta ei ole enam nii polariseeriv. Ei ole, jah, absoluutselt mitte, aga kas Koit Toome on? Ei ole. Ma ei tea, aga mul also nagu Koit Toome, ta ei ole päris inimene mu jaoks. Ta on nagu väga tore inimene kindlasti ja nagu on bängereid ja särki-värki, aga nagu ma ei oskaks teda nagu fännata. Et ma ei tunne, et ta ei ole vist nagu, võib-olla ma olen vale generatsioon, aga nagu ta ei ole andnud seda kätt, mida fännata. Aga vaata, see on nagu Justin Bieber, ma olen kindel, et Koit Toome seda sama. Koit Toome aadressi leiab vist kiiremini üles kui Justin Bieberi oma, kui talle tahta kirja kirjutada. Ma nagu tahaks arvata, ma hakkasin mõtlema selle peale, et ma mõtlesin nagu, võib-olla nagu alguses mõtlesin nöpp, aga ei, nöpp on pigem siukene ikkagi Fred Again või nagu ta on ikkagi teine vaid. Jah. Tema see kõik, siis teisena ma mõtlesin Killing. Okei. Et ma arvan, et Killingul on Eestis vaja lihtsalt seda ühte laulu, seda nagu siukest Babyt on vaja. Siuke, mida kõik laulavad kaasa, sest tegelikult tal see, nagu ta laulab nii hästi, ta sound on nii hea, aga natukene oleks vaja nagu seda boost'i. Et muidu ma ei tea. No kirjutame ühe talle. Laulu. Kirjutame laulu, kirjuta jälle laulu. Tere, me oleme 2 inimest, kellel on -4 muusikaharidust. Me mõtlesime, et sa võiksid kirjutada laulu nagu Baby. Et sa oleksid nagu Justin Bieber. Ta on nii tore inimene ka. Ta arvan, et paneks double tap sellele sõnumile. Ma arvan ka. Siis ta ei avaks kunagi meie laulu. Ei, aga ta on väga lahe. Ma elan talle väga kaasa. Ma loodan, et tal on suvel mingid lahedaid laive tulemas. Ja, ma loodan ka. Okei, aga ühe asja veel, mis nädalas toimus. Mul on üks töökaaslane, Bosniast pärit. Ta on kohe varsti 30, aga ta ei olnud autojuhi lube teinud. Ja kuna ta ei räägi eesti keelt, töötab Boltis, siis ma olen käinud tal argieksamil tõlgina. Ja see oli lihtsalt nagu, esimesed 2 korda ta kukkus läbi, 3. ta sai läbi, see oli väga positiivne, aga ma pean ütlema, et kuskil ei ole maailmas nagu paksemat õhku kui argiautos. Mul on olnud mingi 10 aastat load. Ma istusin seal taga ja ma lihtsalt nagu kuidagi see õhk ja kõik instruktorid, mehed olid väga toredad ja väga viisakad, aga lihtsalt see õhk seal autos oli ulme. Mitmenda korraga sa argi ära tegid? Põhimõtteliselt siis minu lugu on selline. Mina esimesed 3 korda kukkusin läbi ja mul oli iga kord sama eksamineerija. See ei ole reaalne ju. See on reaalne. See matemaatika ei toimi niimoodi. Vaata, argis on ka see tore, et sa ju ei tea, kes su eksamineerija on. Sa lähed kohale, sa ütled oma nime ja siis sul tuleb keegi sealt välja ja ütleb, lähme sõidame. Ja tead, vaata, teinekord, kui ma nägin seda eksamineerijat, ma olin nagu mingi lihtsalt bad luck. Kui ma 3. kord nägin, siis I think he's into you. Ma arvan, ta valis mu nime spetsiifiliselt. Ja peale 3. korda, kui ma läbi kukkusin, siis ta oli mingi, et kohtumiseni. Ja siis ma ütlesin, et ma loodan, et mitte. Ma sain teisega, ma käisin nagu esimene kord Tallinnas, kukkusin läbi, aga ma pidingi läbi kukkuma, ma olin nii närvis nagu. Ja sama.
et see nagu pidi juhtuma, et ma ei ole üldse soolane ja siis teinekord ma tegin Võrus, sest ma tahtsin enne suve või ma tahtsin mingil kindlal hetkel ära teha ja siis me tegime isaga umbes diili, et me mõlemad siis lasime töö üle, et ta viib mu Võrru, kui ma siis nagu sõidan järgmine päev tagasi, et ma pidin load kätte saama, sain, et see oli nagu ikkagi tore. See üks argivend, kelle, kui ma tõlk olin, ta ütles hästi siukene Ameerikas Next Top Model lause too, mis ma vist ei unusta mitte kunagi, et siis jõudsime nagu see eksam peatati ja räägiti vigadest ja siis kujutate ette, ma pean tõlkima seda, nii et eksamineerija ütleb eesti keeles, ma tõlgin ja siis niimoodi edasi-tagasi. Ja siis lõpus eksamineerija ütleb, et ma näen enda eest naist, aga kahjuks ma ei näe enda eest autojuhti. Olete läbi kukkunud? Ei! Täpselt see, et 2 girls stand before me, but I only have 1 photo, see energia. Ja täpselt see, ja ma pidin siis seda verbatim tõlkima. Ja see oli nii veider kogemus lihtsalt, sa istud seal argiauto taga ja saad nagu mingi so he sees a woman but not the driver. You have failed. You have failed. Isse kui hirmus. Mul oli ikka need esimesed 3 korda, kui ma siis läbi kukkusin, olid väga intensiivsed. Ma nõustun, et ma ei olnud kindlasti valmis ka juhilube saama. Aga 4. kord, kui ma käisin ja õnneks ära tegin, mul oli imeline eksamineerija. Ta oli selline, et kui ma autosse istusin, siis enne kui me sõitma hakkasime, siis ta ütles, et Sigrid, lase õlad alla. Nii, millal sa viimati hingasid? Siis ma olin mingi 3 päeva tagasi. Siis ta oli mingi, okei, hinga korraks. Siis ma hingasin sisse välja, siis ta oli mingi nii. Ja nüüd sõidame. Okei, love. Ja, nii et seda on rohkem vaja, palun. Seda on täiega rohkem vaja. Aga väga ilus võib-olla väike leeway, siis sõidame järgmise segmendini. Jälle üks laul, milleks on... Super. Me mõtlesime, et eelmine kord me helistasime ja see meeldis meile. Me mõtlesime, et me katsetame seekord veel ühte formaati ja siis reaalselt, kui sa kuuled seda podcasti, sa võid meile pärast öelda, et kumb formaat rohkem meeldis. Kas see, et me helistasime laivis inimesele, aga me väga siis nagu ei kontrollinud vaatad, kuidas me rääkisime. Või siis me nüüd tegime teistpidi, et me lasime ühele sõbrale saata meile siis 2 küsimust, mida me siis kuulame ja siis vastame. Ja me ei ole kuulanud neid voice. Ta saatis meile 2 voice, üks on 13 sekundit, teine 15 sekundit. Ma ei tea, kas... Teeme ühe. Kas esimene või teine? Teine. Teeme teise. Ja me ei tea tegelikult, kas see on küsimus, kas see on mingi teema. Me ei tea mitte midagi, jah. Nii et proovime, ma loodan, et te kuulete. Oota, ma peaksin vaatama, et ta kindlasti läheb mul selle Time Stew peale. Sest et sa kuulad kõike 2 peal või? Nii, okei. Mida te arvate festivalil telkimisest? Kas see pigem on vibe, kas teil on head kogemused või on trauma nagu mul? Mis te arvate sellest? See nagu mul kõlab, nagu me peaksime talle helistama pärast ja olema nagu, kas sa tahad rääkida sellest. Okei, väga lahe, te isegi ei teadnud, et me räägime Coachellast vist, nii et väga lahe segway. Vahel things töötavad. Okei, mis sa arvad telkimisest? Ma võin telkida, aga ma olen ikkagi selles suhtes nagu siukene, mul peab olema ka nagu, ma ei ole ekstreemtelkija. Mulle meeldib telkida plusskraadides, suvel, niimoodi, et mul on ikkagi adekvaatsed asjad kaasas ja võib-olla mitte üle mingi 2 päeva. Ehk siis nagu jah, aga mitte ei, et nagu mu kutt käis oma sõpradega telkimas niimoodi, et nad käisid Vormsil mingi märtsikuu lumi ja seda ma ei teeks nagu in a bajillion years ka, nagu ma ei tea, kui palju raha sa peaksid mulle maksma. Aga festivalil, kusjuures ma ütlen kontroversiaalse teema, mul festivalil ei meeldi telkida. Ma arvan, et ma olen seda paar korda teinud ja mulle otseselt ei meeldi see sellepärast, et minu meelest see läheb ikkagi liiga läbuks ära. Aga ma arvan, et see on olnud ka see, et ma olen olnud varedlastes seltskondades, sest alati on need mingid lahedad sõprusseltskonnad, kellel on mega lahe seal kogu aeg ja see on osa sellest lõbust, aga mul kuidagi mingi hetk on läinud nagu lappesse ära see asi. Minu arvates festivalil telkimine selles suhtes on tore, et telkimisala on alati tore. Mulle meeldib see, kui kõik sõbrad panevad oma telgid ringi ja siis te saate seal keskel olla ja mingi kaarte mängida ja rääkida ja laulda ja olla. Imeline. Minu jaoks see probleem on see telgi osa, vaata. See nagu püsti saada või? Ei, siin, et see telki minek, seal ärkamine, seal magamine, see, et sa oled just magama jõudnud ja sa oled paar tundi maganud ja siis on juba päike lagi pähe, sa ei saa seal hingata, sa pöörad ümber, sul on seal sõber, kes on mingi üle sinu, siis teil on
kõik riided on, ma ei tea, laiali, sest et te just valisite, mida selga panna. Ja no kirstordil oli näiteks see, ma käisin Intsikurmul ammu aega tagasi ja me panime telgid püsti ja siis hakkas vihma sadama. Ja ma loodan, et mul on see video alles, et me saame selle siia lisada, et inimesed näeksid, mis toimus, aga kujutage ette, et sul on telk, sul on seal 2 madratsit sees ja ühel hetkel sajab vihma nii palju, et su telgi alt tekkis oja niimoodi, et see tuli, alt tuleb siis vesitelki, on ju, siis juba, telk on juba nii läbi likunenud, et pealt tuleb see vesi ja siis, meie madratsid läbimärjad, magamiskotid läbimärjad, riided läbimärjad, nagu see telk, vahet ei olnud, kas sa olid õues või sa olid seal telgi sees, täpselt samasugune vihm oli. Alexa, play Oja laul. Või vot see oli kohutav. See oli nagu, see on mu kõige kohutavam telkimise lugu festivalil. Aga telkimisega on nagu, mis on nagu sama ühtaegu kõige halvem ja kõige parem asi telkimisega on see, et kui on suveöö ja sa ärkad hommikul üles ja sul laus päike paistab peale, sa ärkad üles ja sa ei saa hingata, sa teed selle telgi ukse lahti, siis sa võtad selle kõige suurema sõõmusega, et see sõõmuhku on ühtaegu kõige kohutavam ja kõige parem asi maailmas ja seda nagu tunnet ei saa tegelikult vist mitte kuskilt mujalt nagu. Sest minu arvates mitte ükski uks ei ole kunagi nii aeglaselt avanud, kui see telgi uks, kui sa ei saa hingata seal telgi sees nagu. No mu lemmikfestival, kus ma käisin, oli Manchesteris 2 aastat tagasi ja seal oli siukene nagu UK ka, et 9 oli festival nagu lõppenud, see on nüüd põhiprogramm ja siis me ööpisime ikkagi nagu sinna saamine oli keeruline, aga kellegi couchsurfisime kellegi kodus. Ja mulle nagu meeldis see, et ma ikkagi nagu sain pesus käia ja hommikul ärgata ja nagu, me läksime hommikul kohe tagasi, aga ma olin lihtsalt nagu heas tujus, kuiv, tore, et nagu võib-olla, ma ei tea, vanusega võib-olla läinud, aga mul tegelikult on see suvi on 1 festivali piletid, aga ma ei tea, kas ma saan minna, sest et suveplaane on nii raske teha ette. Sest et festival? Reading vist? Kaukas ja muidu ma tean, et selle festivali maine on ikkagi pigem siuksed nooremad, aga see on vist ainukene Charlie XCXi või teeb Readingis ja Leedsis ainukene kord, kus ta see suvi Euroopas esineb. Ja Queen. Ja ma nägin nädal aega tagasi, et sources claim, mida iganes see tähendab, sources claim, et tal tuleb uus album. Nii et juhu võib-olla on see kuidagi nagu seotud ja see oleks nagu lahe minna, aga lihtsalt mida vanemaks sa saad suvel, esiteks puhkusepäevad, aga mis on keerulisem on see, et inimestel on vaata pulmad, bachelorette'id, tule minu maale ja tahaks igale poole jõuda. Ja siis need kuupäevad hakkavad niimoodi kattuma. No aga loodame, et kui lähed, siis äkki ei pea telgis magama ja see oleks ideaalne. Ma ei tea, võiks tegelikult telkida, kui ma ei tea, kui mingi treskele, kui sa küll niimoodi minna Eestis. See oleks mõnus. Kui on ilus ilm, siis ma võin telkida. Selles suhtes natukene siukene. Ma pole nii ammu festivalil telkinud, ma käisin niisama eelmine aasta Euroopa siuksel väiksel roadtripil autoga ja telgiga. Ja siis oli telkimine täitsa tegelikult tahaks see suvi telkida küll. Festivali võiks ka telkida, kas mitte liiga kaua. Võib-olla peame uuesti proovima. Ja let's revisit that question siis peale suve. Et kuidas siis päriselt oli? Aitäh, Brit. Väga hea küsimus. Shout out. Ja andke siis teada, kuidas teile meeldis. Aga aeg lendab ja on aega midagi kas hapustada või kooretada. Et me siin jällegi testime uusi formaate ja me mõtlesime, et muusika asemel sattusime reklaami ohvriks niimoodi, et me oma rahaga ostsime siis Täitsa oma rahaga ostsime TalTech X-Balbino siis reaalne jäätis. Ja see on siis punase sõstra ja rabarberi jogurtijäätis, mis sisaldab kiudaineid ja häid kõhubaktereid. We're not sure what that means. Me ei tea, mida see tähendab ja see on väga mingi 2026 core jällegi, et iga asi, mida sa sööd, kuidagi optimeerib. See on nüüd natuke sulanud, sest me saime sellest aru, kui me kõndisime Selverist välja, et proovida jäätist ja seda teha ka podcasti lõpus. Ei ole nagu võib-olla raketiteaduse tasemel geniaalne mõte, aga siin me oleme. Cheers. Mis maitsega see ametlikult on? Punase sõstra ja rabarberi. Väga Eesti. Nii, davai. Okei, ASMR siia. See on nii pehme nüüd.
aga ma pean ütlema, et ta on pehme, ta on väga pehme, ta on nagu masinajäätis. Ta ei ole liiga pehme. ta on pehme, sest et see on sulanud. Jaa, aga ma räägingi, et me ostsime selle nagu tund aega tagasi. Ehk siis üks jäätis, selline jäätis püsib tund aega. Et te teaksite. Nii, aga maitse. Minu esimene väike limpsu peale ma ütleks jogurt. See on jogurtijäätis. See on jogurtijäätis. Ja mulle meeldib, see on väga suvine. See tundub selline, et mõnikord need koorejäätised on liiga kooresad. Aga see jogurtijäätis, kujutate suvi, lähed randa, limpajäätist enam ei taha vaata, oled seda juba 50 tükki söönud tänase päeva jooksul. Ma tahan alati limpajäätist. Ma just sõin täna hommikul. Ülihea. Kusjuures minu jaoks koor. Issand, kui põnev. Meie teed lähevad lahku, mina ütleks hapu. Okei. Ma nagu ei saa tast aru. Ma ei mõista teda. Ma ei mõista teda. Või tegelikult natukene mul on niisugune tunne, et kas nad päriselt leiutasid probiootilise jäätise või kas nad lihtsalt külmutasid jogurti ära. Sest kas kõik mingid aktiivid ja need ei ole lihtsalt ka nagu justkui väidavad, et kõitubakteritele hea. Tundub küll, jah. Aga nagu iseenesest väga kiidan nagu fakti, et nad seda tegid raudselt. Kas see ei ole doktor Kristel Vene, kes äkki juhis seda või? Ta on see, kellega me kebaabivett tegime koos. Ta tundub siukene... Kirjas küll ei ole. Ta tundub siukene inimene, kes arvatavasti oli selle taga. Väga lahe mõte. Hästi äge mõte. Väga lahe mõte, aga mul on see, et mulle meeldivad... mu lemmikjäätised on üldse... Mulle meeldivad mingi mint chocolate chip ja kohvijäätis ja... Aga mulle maitsevad just nagu kunagi mahlajäätised. Jäätis. Enam ei maitse. Ei saa. Ma ei beefi, aga mu süda on lihtsalt nagu... Ma olen lihtsalt südamevalus. See on okei. Aga jah, nagu, et mulle nagu lihtsalt see tundub natukene liiga... Nagu jogurtina lihtsalt. Et kui ma tahan jogurtit, siis ma saan jogurtit. Ma praegu tahtsin jäätist. Aga rabarberi nagu see maitse ja see punase sõster, see on hästi siukene morss. On. Morsi jogurt. Külmutatud morsi jogurt. Mis on hea kõitubakteritega. Nad nii väidavad. Homme raporteerime, kas kõhul on hea olla. Kuule päris hea seis. Väga ilus. Ja vaid siis üks hapu ja üks koor. Aga ongi möödunud järjekordne tund. Täiesti pekkis, Päris hea tund oli. Päris hea tund oli. Väga mõnus. Ma ei tea, jällegi siuke tunne, aga kui ma nüüd mõtlen sellele, siis sitaks koorene nädal oli. Nii koorene. Nüüd üldsegi ei häiri see fake itaallane. Ja see, et maakond ei teadnud. See mind häirib. Sellest ma ei saa nagu üle. Aga jah, väga aitäh kõigile, kes eelmist kuulasid, kes seda kuulasid. Me reaalselt hetkel oleme selles faasis, kus võib feedbacki anda, aga ainult positiivset, tegin nalja. Jätke kõike, jagage mõtteid. Me testime siin jah, et mis see nagu toimib kõige paremini, sest et järgmine nädal mina olen New Yorgis. Šokt. Ja siis me mõtlesime, et aga me ei taha nagu podcastita jätta. Et me teeme siukse skeemi, et me kutsume ühe külalise siia podcasti ja siis me katsetame veel ühte teist formaati. Põnev. Ehk siis ikkagi mina, ikkagi Kaja ja Sigrid, ikkagi hapu ja koor. Absoluutselt. Aga ma lihtsalt ütlen, et siia tuleb 2 inimest veel. Siia me selle jätame. Ja kahjuks või õnneks peate nädal aega ootama, aga loodame, et see on piisavalt koorene, et ära oodata. Ma täiega ootan seda reaktsiooni, mis inimesed ütlevad, kui me siit... Ma võin öelda, et te peaksite teadma neid inimesi. Ja kui ei tea, siis varsti teate. Aga davai ja ilusat päeva jätku. Nii on. Nii on. Meri on, meri jääb. Meri olema peab. Absoluutselt. Ciao.